Keere lassinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo Amaloworq Urisote ledonke keeshshe. Dagate riqiwo amadde dagatewiinni ka'anno latishshunna danchu gashshooti xa'mubba gumulaano bissa gumultanno gede gadachote qeecha fultanno deerru deerrunni noota amaalete minna irkisa hasiissannota qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu huwachishi. Qoqqowu amaale mini mittimmate hasaawu fooreme harissino. Yisaaq Fiqru. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimmara Qoqqowu Amaale Mini Hawaasi Quchumi quchummate, woraddatenna olluubbate amaale minna hanqaffino mittimmate hasaawu battala woy fooreme deerru deerrunkunni noo amaale minna diru giddo uurrinshu songo harisa, uurrinshu koomittanni dagoomu giddo loosamanni noore harunsonna qorqoro assa hattono seerunni uynoonninsa biilloonye garunni horoonsi'ransanna hoogansa buuxate assinanni hasaawu battalaati. Qoqqowu amaale mini tenne doyicho hasaawu battala Alatta Wondi woradira harisinoha ikkanna hasaawu battala albaannino woradaho Dongora Ilmattete olliira Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desta Ledamohu leellinowa olluu amaale mininna gashshootu tantano aana towaanyo assino. Towaanyote yannarano daga mulensa gashshootu owaante afidhannoti olluu gashshootta owaante aate qixxaabbino dhuka kalaqidhinore ikka hasiissannota xawinsoonni. Dongora Ilmattete olluu amaale mini, dagoomu yoo mini, fayyimmate keella, uurrinshate borro minenna gashshootu amaale mine amaddino tantano dancha rosicho ikkitannotano la'ino. Loworeeti laa dandiinoommo. Xaphi asseemmo wote miinjunni amandoyi mixo ninke ko'o qoqqowoho coo'neemmota koye ollaaho noo manni qole coo'rannaati macciishshinoommohu. Hasaawu battala aanano Qoqqowu Amaale Mini Songaafitte Dukko Faantaye Kebbedeti, qoqqowu amaale mini wodhote garinni loosanni nooha ikkirono woraddatenna olluubbate amaale minnawa mite mite mommoddo noohura taaltanno gedeno xa'mitino. Amaalete mini tantanosinna uyinoonsita irkote qorqorsha assanni qarru kalaqamino baycho mare dagate ledo waaxame loosatenni tirayi noota la'nummo ikkikiro baalunku konni garinni harayi no yine la'neemmo wote woradunni woradu lowohu baxxinota la'noommo. Amaalete mini uyinosi qeechinni songo assate qoqqowu deerrinni noota xibbe anga gumulsiisinoha ikkirono woraddate deerrinni ajo batiro danchu garinni bobbakkino woradda noo garinni honsayina shoole angaati gumulle sa'noommo tayxe diro. Ollaaho marreemmo wote honsayina lame anga gumulloyitaati la'noommohu. Konni giddono sajjoo higge sajjuu woradi shoolenta yannasi agadhe murikkinni assira sainotate la'noommo. Kuni woradda abbitino loossinohunni honsayina shoole anga dirinkera mixi'noommo mixo gumulleeti sa'noommo. Konne assinummo wote kayinni amaalete mini mitto ikke hee'reenna, gashshootu mitto ikke hee'reenna, gashshootunni dirrinsayiti sokkano mitte ikkite heedheenna, gaammoonni qineessaanono mitte ikkite heedheenna lame qicalla asse saino woradda nootaati la'noommo. Amaalete minna gashshootu irkisa hasiissannotano Dukko Faantaye ledde huwachishshino. Gashshootu daggafawo bayicho la'nummoro, gashshootu irkisawo bayicho la'nummoro, mittimmatenni waaxante loossare la'nummoro togoo gumi daannaati la'neemmohu. Alatti Wondi woradi lawishshaati ikkawo. Amaalete mini uurrinshu komite yinoyinsatana tuqqitewo giwenni xibbe angaati guddino. Dagate bare kalaqatenni Arooreessu jammarreeti. Dimereerima assinoommo. Arooreessaho Bursa, Yirgaalametenna Hawaasi quchumiraati dagate bare kalanqoommohu. Dagate bare kalanqi gedensaanni daga ku'litaari nooti. Amaalete minira ku'litaoti daga no. Ku'litino ku'la umise mitte dawarooti yaate. Ku'litino xa'morano dawaro qola ninkewiinni ninke loosu jeefisaanowi agartanno daafira amaalete mini dagate bare kalaqa umiidita ikkitinotano seekke la'a hasiissanno. Kuri baalaati xinqisiinse la'noommori ninke. Konne la'nummo wote bilchaate alba hige fulinohu, dagate huuro macciishshe dagasira dawaro qolinohu, dagate soqqansho anete yee dagate shoomaminota, dagate insara wokkale ofollinota afe soqqamanno manni afansha afi'rannota la'neeti sa'noommohu. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu isi widoonni, dagate riqiwo afidhino amaalete minna qeechansa ragunni fultanno gede irkisa hasiissannota buuxisino. Amaalete mini dagate albaati, dagate illeeti yine hendeemmoha ikkiro amaalete minira bayicho aa, amaalete mini widoo higge dirritanno mixo, amaalete mini widoo higge loosamanno looso harunsonna towaanyo bare kalaqate hananfe, fule towaatate hananfe, irkisate hananfe jawa ayirrinyenna bayicho uyine loosa hasiissanno. Hakko gari loosa dandiinummorooti dagate woroo hee'ne dagate soqqamaano ikkanke huwachinsheemmohu yaate. Kunni gari loonsayi wote lowo mitiimma tidhantawo. Ani tenne yeemmohu daga jirote anna ikkitino daafira, daga loosu anna ikkitino daafira, loonsayihuno dagate dagate horora ikkino daafira daga moohattanni affanni hara hasiissata ammaneemmo daafira. Pirezidaantichu ledoteno amaalete minna dimokiraase halashshatenna mootimmate woxi hafanfarannota gargarate qeecha fultanno gede gashshootu amaale mini kaajje loosa hasiissanno gedeno xaamino. Konne darga kaajjishi'nummoro Sidaami mitto doo dimokiraase hala'litinoha ikka, wole doo loosunna lopho rakkinota ikkito, sayikkita hafanfarrenna busha assooteno daga riqiwe kuni ille dagate ille ikke kuni baalu towaatawo daafira ruxxinanna waajjinanna bushu assootino gatinoha ikka, co'icha Sidaama kalaqate, rakkino yanna giddo soorro abbate, dagate biilloonyenna mootimmano ayirrise dagate soqqamate amaalete mine ayirrinseemmoha ikkino daafira baalunku deerru deerru hee'noommo massagaano tenne wodana assine loosa hasiissannonketaati. Foremete dancha guma borreessiissinori Horooreessu woradi umiha ikke hattono Hawaasi quchumi kayinni addi garinni boowe adhitinoha ikkanna aantete loonsanni loossa aanano deerru deerrunni noo amaale minna sheemaate e'ino. Doogote latishshira mootimma gaante loossanno loosira ledote dagate beeqqo kaajjishanna hodhishshu handaari ragaanni leeltanno mitiimma halamme tirate loonsannita qoqqowu doogote latishshinna hodhishshu biiro egensiissu. Biiro 2015 maarote diri seekterete songo harissino. Sisaay Kabbede. Battala hasaawunni faninohu qoqqowu jireenyu paarte poletikunna Riyootalemete handaari sooreessi kalaa Asfaw Gooneessohu, sa'u yannara mootimma jawa womaashsha gaante hala'lado doogga loosiisse daga bikkunnino ikkiro kassi assitinota kule, amandoonni mixote diro hananfoonnita jeefisatenna gatamarshu aana illachishe loosa hasiissannota kulino. Yuuraappete ragaa higge loosantaatino gooffinokkita, doogote fende ragaa higge loonsa jammantoitino gooffinokkita, xaphite gooffaa loosi xaano ninkeeta agadhaankeho. Doogo calla di''ikkitinona buussa hananfoonniti berkaatta buussa no. Buusu xa'mubba batinye no. Tenneno amandoyi garinni amandoyi gize seleedi aana yanna giddo afi'noommo woxe quxxabunni loonse konneno xaphi assine hizbenkera asirakkabate hasiissaanketi. Ise callano dikkino loonsoyi doogo diru dirunkunni gatamarsha hasidhaate. Silezih konne diro 2014 maarote dirinni rooru amandoyiha gudatenna gatamarshu loosooti. Konne ikkino daafira deerru deerrunku nooti konni handaari tenne biiro woroonni loosawo manni xaano ga'mire danchu garinni amade loosu aana hossaa gedenna amandoonniha baalanka mucci assine gundanni gede loosa agadhitaanke yannaraati hee'noommo. Hodhishshu ragaanni daganna mootimmate mereero ammanamooshshu hee'rannokki assitanni leeltanno mitiimmubba rahotenni tidhantara hasiissannotano huwachishino. Hodhishshu ragaa higeno qoqqowinke giddo hodhishshu looso loonsanni hee'noonnihu leellanni noo gumi lowo geya danchaho. Ikkollana kayinni daga kayi konni handaarira hodhishshu widoonni kassi ditino. Miteekkine ninke mangistete makeenna ha'neemmo daafira lowo qarra afa hoongammora dandiineemmo. Kayinni daganke ikkitaata daganke hodhishshu akkawaare qarrantawo qarra daganke giddo hee'noommo daafira Mittire gattukkiiti bandeeti anfeemmohu. Koyi daafira tenne akkawaawera noo mitiimma ditirantino. Tenne tira hoongeemmoha ikkiha ikkiro daganke aana mangistetenna dagate mereero huluullooti kalaqantanno. Daga huluullantaata ikkitanno mangistete aana. Silezih mangistenna daga dagate dancha owaante aatenni araarsa hasiissawonke. Biirote sooreessi kalaa Birhaanu Latamohu, hodhishshu handaari haammata tidhantinokki mitiimmubbanni sarraaqaminoha ikke sufasinni konne diro baxxino illacha tunganniha ikkasi xawisino. Doogote ijaarsanna doogote gatamarshi yaa lowo looso seedinse ha'noommohano ikkiro hodhishshu handaara la'annohunni xaa yannara manninke giddo noo qarra gunde tirroommo yine didandiineemmo. Kunino mannu reyo ledo xaadda dano la'annohunnino kunni hodhishshu giddo ikka daafira hakkii sairono mannu baataahu aleenni baatisiisa babbaxxewo qarrinni mooru usurama noo daafira hodhishshu qarra sekterenke gede ninkera galewonke mini loosooti yineeti amandoommo. Afimala hasiisaa ikki baatooshshe baatisiisate ledono noohu hakkii sairono ikkadimma noo ikkihunni oonfanni mannu lubbo hunnayihuna lowohunni sekterenkera kunni dirira soorro abbineemmo yine amandoommo looso ikkanna nadaajete ledo waagu lexxanna manninke qarramaa ikki gede Itophiyu manni qarramaa ikki gede doggonteho diggoma techo islanchimmaten loosu aana hosa hooga mitticho danchu gashshooti qarra ikke leella. Tayixe dirira doogote loosono loonsanni hee'neennanni hodhishshu loosi illachu umo ikka yitaati. Doogote latishshira mootimma gaantino woxinni loonsoonnihunni jawu gumi borreessaminoha ikkirono dagate beeqqo kayinni woffitinota ikkasenni hixamanyine loonsara hasiisannotano huwachishino. Doogote ijaarsi widoonni mangistete bejeettella loonsanni soorro abbinoommo yinoommona dagate kaa'lon loonsayi loosi hakkeeshshi geeshsha xiimbe ha'noyi ikkiha ikkasinni loonsoyi doogono ollaa baala tuqa hoogatenni xaano olluu olluu akkabaawe mannu qarri tidhamino yine diammannayi. Mixote diro foonqete aana birbinjite loosse woyyaawino guma borreessiisate hixamanyite loossannotano battalate beeqqaano coyidhino.